TMTV cenelor torfóttun aijja 29 tarík Jun 2023 bicíbbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan state or mazé Moka cyclone tuwánor zoriya nuksan óiye dé pablik ókkolor uore modot gorédde tonzim ókkolore Bormar military hókumote pabondi laganor zoriya Arkan state or pablik ókkol beca beci kasali loi zindigi haça forer. Power ore hári loi dé Bormar military hókumot loiyóre taallukat no goríbolla National Unity Government e Bormar military hókumotore aroz goijjé. Sagaing Dengor Palle town or elakar mazé Bormar military plane loiyóre bumbari gorí beca beci manúic ókkol maijjé. Ukrainor Komodos buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Raciaye misail ókkol mariyóre Ukrainor pablik ókkol beca beci nuksan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tafsiror sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggwá Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aroz gora zar. Arkan state or mazé sára duniyar torfóttun Moka cyclone tuwánor zoriya nuksan óiye dé pablik ókkolore modot gorédde tonzim ókkolore Bormar military hókumote pabondi lagaiyé. Héndilla pabondi laganor zoriya Arkan state or pablik ókkol ehón hána fina loi beca beci duk far, kasalir sáte zindigi haça forer. Ehón baira foijjé dé thaimor mazé beca beci zodder hítarar báñgi suri giyé dé gór ókkol hór goríbolla buliyóre honó tonzimor torfóttu modot no goré. Fáça cuça terfal loi báñga sura gas loiyóre zeéngorí fare héngorí hítara guragara toitta bañca mariyóre zindigi haça forer. Ehón Arkan state or mazé malsamanar dam beca beci bari giyói. Ek boska soilor dam 80,000 ar héndilla oinno malsamanar damo beca beci bari zonor zoriya hás goríyóre Aikkafor mazé beci issá manúic ókkol din mozuri ham gorí hade gorib manúic. Ehón ham horos nái. Gorib gonda manúic ókkole malsamanar dam ókkol beca beci bari giyé dé hétolla buliyóre kini no farer, hána fina loi beca beci duk far, kasalir sáte zindigi haça forer. Arkan state or border or babute Chief Minister Bumojhi Sotura hode híte sign mariyóre mousumore bahana deháiyóre Moka cyclone tuwánor zoriya duk fadde pablik ókkolore modot gorédde tonzim ókkolor modot gora Jun macor 8 tarikor lóti cúru goríyóre bon gorí diyé. Arkan state or Ratidong, Aikka, Puna Jueng, Coto, Mimbia, Miyebo, Miyawu elaka inor mazé Moka cyclone tuwánor zoriya manúic ókkol beca beci nuksan óiye. Sára duniyar mazé emarjensi sóuwan decolla modotor zorurot óiye dé héçe Bormaiyó cámel óiye en hoiyóre UN or torfóttu Jun macor 27 tarikor mazé elan goijjé. Borma, Burkina Faso, Kongo, Venezuela, sóuwan decolla emarjensi modotor zorurot óiye dé héçe ehón Bormaiyó cámel óiye en hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres or torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Farhan Hake Jun macor 27 tarikor mazé elan goijjé. Power ore hári loi dé Bormar military hókumot loi sósodori bebsa goira ókkolor babute, diplomator rastar babute, larair babute miliyóre ham gorédde inore joldittú joldi tíya goráibolla, bon goríbolla buliyóre National Unity Government e Jun macor 28 tarikor mazé elannama nelaiyóre Indiyar hókumotore aroz goijjé. Indiyaye ehón Bormar military hókumot loiyóre taallukat gorédde, hétolla buliyóre inore bon goríbolla aroz gorídde en hoiyóre National Unity Government or torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Setu Mong hode híte Jun macor 28 tarik gotá háilla elannama nelaiyóre boyan goijjé. Jun macor 22 tarikor mazé Indiyar Prime Minister Narendra Modi Amerika sófor goríyóre Amerikar White House or mazé Amerikar President Joe Biden loi dola óiye dé thaimor mazé Bormar military hókumote terrorist sontorasi mamela gorédde inore joldittú joldi bon goríbolla, dimokresilla kucíc gorédde hítarar loi boiçókot boiyóre Bormar mazé federal dimokrasi aníbolla buliyóre aros goríyóre baade National Unity Government e Indiaye Bormar military hókumot loi taallukat gorédde inore bon goríbolla buliyóre aros goijjé. National Unity Government e yar age Bormar militarir hókumot loi taallukat bon goríbolla buliyóre Raciyare aros goijjé, híyar baade Cinare aros goríyóre baade ehón Indiyare yó Bormar militarir hókumot loi taallukat no goríbolla buliyóre aros gorér. Sagain Dhengor Palle tounor elakar Yongon buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Jun macor 27 tarík házinna Bormar militari pelen loi helikoptar loiyóre bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya touror kiyang ekkeda furiyóre nuksan óiye, toure zon ar pablik no zon moijjé en hoiyóre Jun macor 27 taríkor mazé PDF or zimmadar uggúaye boyan goijjé. Bormar militari pelen loiyóre házinna bumbari gorónor zoriya manúic no zon moijjé, aró 50 zonor uore zohóm óiye, touror kiyang ekkeda báñgi suri nuksan óiye. Ehón PDF adde Bormar militarir dormiyanor mazé lorai soledde elakar mazé Bormar militari ókkole pablik ókkolore terorist sontorasi mamla goríyóre mari feler, zulum gorér, górbari ókkol fura dedde héndilla fottí din lattar mazé asé. Yukreinor Komodos buli hoiyóre toun asé de híyanor mazé Raciyaye mizail loiyóre hamla gorónor zoriya manúic no zon moijjé, 50 zonor uore zohóm óiye en hoiyóre Yukreinor hókumotor torfóttu Jun macor 28 tarík gotá hailla elan goijjé. Resturent ekkanor mazé target lagaiyóre Raciyaye hamla gorónor zoriya manúic ókkol hín nuksan óiye de en hoiyóre boyan goijjé. Komodos buli hoiyóre toun asé de híyan Yukreinor fuk saide Donetsk buli hoiyóre ehón Raciya adde Yukreinor dormiyanor mazé beca beci lorai soledde elakar ekkán zaga. 2022 Epril macor mazé yó Raciyaye Yukreinor rajdánir relor steconor mazé mizail ókkol mariyóre bumbari gorónor zoriya manúic beca beci moijjé ar beca beci zohóm óiye. Ehón Raciyar terorist ókkolore, kúnir asami ókkolore intarnecenal kourtor mazé tuliyóre sáza don baade ar honó rasta nái en hoiyóre Yukreinor president Zelenskiye boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.